nii , aga nüüd tuleme siis tagasi , meil ei ole palju aega , tähendab kaks , viis , kuus , jah , nii . nüüd siis , kolm meil on . sotsid , liberaalid ja siis konservatiivid . nii , need on siis meil kõik olemas , vanad .